Kangerlussuup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq pissanganarluinnarumaartoq. Aallarnerlugu malinnaaffigilerpagut SAK Sisimiuninngaanneersoq kiisalu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Taakku unamminerat kikkut semifinalimut anngukkumaarnerannut apeqqutaasussaanngilaq, kisiannili inissinniunnerit semifinalimiit appasinnerusut eqqarsaatigalugit tassani pingaaruteqartussaalluni. Aajukua ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimanerat. Una tassa SAK suli maannamut pointinnanngilaq. Nattoralik Young Guns Futsalimut naligiinnarnikuulluni tassanngaanniit pointimik ataatsimik pissarsinikuuvoq. Tamatumali kingorna Nagdlunguamut B-67-imullu ajorsarluni. Taava tassa normu 5, 6, 7, 8-nngorniunnissat eqqarsaatigalugit uani Nattoralik ilimanarpoq ajugaaniarsariumaartoq, aammami taamatuttaaq SAK inissisimavoq. Kisianni tassa kikkut semifinalimi unammisuujumaarnissaannut taanna aalajangiisuunavianngilaq. Puljap aappaa imatut inissisimavoq, IT-79 tassa semifinalimut angutereerpoq. Taava unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussat T-41 aamma I-69. Taakku unammisut qanoq naammassinersut apeqqutaalluinnarpoq, kikkut pulje 2-minngaanniit anguteqataasinnaanissaat. Nassuiaanneqarnerput malillugu ukua akunnerminni pointit tassani apeqqutaasussaagamik nassuiaanneqarnerput naapertorlugu I-69 ajugaassagaluaruni semifinalimut angunnissaminut periarfissaqartoq. Nassuiaasoqartuninngaanniit aaqqissuisuninngaanniit ilisimatinneqarpugut. Aammali uku unammisut saniatigut ullumi unammineq pisussaq Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal. Taakkua unammisut aamma pingaarutilerujussuarmik inissisimapput, tassami ullumikkut unamminissat una allagartaq siusinaarami. Suli nassuiaasussaagaluarpugut kikkut pointit najoqqutaralugit. Tassa Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal ullumi unammisussaapput. Naligiinnarneq Nagdlunguamut naammappoq semifinalimut angunnissamut. Kisiannili Young Guns Futsal ajugaassagaluaruni Nagdlunguaminngaanniit qaffasinnerusumut inissittussaavoq pingasunik pointinnakkuni arfineq-marlunnik pointeqalersinnaagami. Taamaasilluni una ullumi nalunaaqutaq arfinermut aallartissaaq Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal. Taakku unamminerat kvartfinalitut taasariaqarpoq. Toqqaannartumik kvartfinalertoqarnissaanik pilersaarutinik allassimasoqanngikkaluartoq, kisianni pointitigut inissisimanerat taamaappoq. Semifinalimut angunniunnerussaaq nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguup aamma Young Guns Futsalip unamminissaat. Taamaattorli naligiinnarneq Nagdlunguamut naammalluni semifinalimut angunnissamut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 aamma I-69 semifinalimut aamma angunniullutik tassani unammissapput ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimaneq najoqqutaralugu nassuiaanneqarnerput aaqqissuisuninngaanniit taamaappoq. Taamaasilluta uku unammisussat maanna piareeraluttualersut saaginnarsinnaanngorpagut, aajukua Nattoraliup arsartui. Tassa ulluni siuliini ukua Maniitsormiut Nicky Petersen, Hans Ole B. Kleist, Gert Skiftilu arsarluaqattaarput, taamaattorli aamma Jørgen Jensen ippassaq isersimangaatsiarluni arsarluarpoq. Kuluk Hermansen isersimangaatsiartoq suli maannamut takunngilarput. Taamaattumik aamma anførerit Nick Olsen isersimangaatsiartarluni. SAK-p arsartui tassa taakkua ulluni siuliini arsartuusareersut uani piareeqqipput. Takanna Miki Sulu Kleist arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, ippassaq misilinneqarnikuuvoq Qillaq Jensen inuusuttoq. Målmandiutigaluni siuaqataasartutut atorlugu. Taava Hans Ole Olsen anførerit isersimaqqaaqataasussaavoq. Taamatuttaarlu målimiittuat suliassaaleqisanngeqisoq Brian Christiansen aamma måliminik paarsilluartoq. Taava aamma Archibald Lennert uani unamminermi isersimaqataaqqaassaaq. Taamaasillugu tassa SAK-p Sisimiuninngaanneersup aamma Nattoraliup Paamiuninngaanneersup unamminerannut malinnaanissatsinnut piareerpugut. Ulloq pissanganassaqaaq unnugu nalunaaqutaq 8-nut aallartittut kingulliit naammassinissaasa tungaannut puljep aappaa pissanganarumaarpoq. Uanilu puljemi siulliullugu malinnaaffigilikkatsinni nalunaaqutaq 8-mut unammisussat aamma taakkua aalajangiisuulluinnarumaarput. Uani puljeminngaanniit kikkut ingerlaqqinnissaannut. SAK Nattoralillu unammereerpata aamma uani puljemi UB-83 aamma IT-79 unammisussaapput. Uani puljeminngaanneersut taamatut malillit imminnut tulleriiginnarlutik unammisussanngornerat inissinneqarnikuuvoq UB-83-ip Nuummut tikinniarnera kinguaattoornikuummat taamaattumillu allannguisoqartariaqarnikuulluni taanna puljeqatigiit tulleriiginnarlutik unamminissaat taanna ippigineqassappat tamatuminnga nassuiaatissaqarpoq. Aap. Nattoralik maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Mikisulu Kleist assiilluataaqaluni. Hans Ole Olsen. Hans Karl Olsen. Archibald Parsaq angumut eqqarluinnarpaa, Nattoralik maannakkut periarfissarsiorpoq, kisianni isiginnarissasoq. Suu. Ilimanarsileraluartoq, Jørgen Jensenimut tunniuteriaraluarpaa. Isikkoqanngikkaluarami taamatut. Soorlu misilinniaraa. Kuluk Hermansen aamma sakkortuujugami immaqa ilimanarnerugaluarami måleriassasoq. Kisianni uani tassa unamminerit kingulliit marluk SAK-kormiut takutitsillualaartarnikuupput imatut. Tassami immaqa målerparpassuarnik ajorsarnatik. Unamminerat siulleq eqqaassanngikkaanni. Aap, B-67-imut 20-1-imik ajorsarlutik. Aap. Gert Skifte. Immaqa ajorsarnissami ilimasoreernermiissinnaalluni taanna. Kisianni imaluunniit B-67 unamminermini tassani tassa målerpassuarnik saatitsissalluni isumaqatigiissutigereersimagunaramiuk taamatut arsarnerup aallartinnerani naaneranut sakkortuumik unamminikuupput. Qillaq Petersen arsamik piareersisinnarluni takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Sinaaniit. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Attoqqillanneqarpoq taamaattumillu teqeqquaniit aamma arsamik aallartitsissallutik. Taava tassa inissinniunnissani kikkut unammisuujumaarnerat pillugu aqagu unammisoqassaaq. Miki Sulu Kleist periarfissarsiorpoq. Iserteriaraluarpaa taannali Nattoraliup målianiittup asserluarpaa. Ullumikkut Minik Andersen isersimaqqaartuunngilaq. Ulluni siuliini ajunngivissumik Nattoraliup måliini taanna målinik paarsisaraluarami. Aap. Arlaannik pigisaqalaarsimannginniartussarneq. Qaannaq iserteriaraluarpaa Hans Gabrielsen. Målimiittuuvoq. Misiliisariaqaramimi Brian Christiansen misiliigaluarpoq. Hans Ole B. Kleist. Gert Skiftemut. Nicky Petersenimut suserteqqillugu periarfissarsilluaraluarpoq aamma Pukki Petersen iluatsinnaguli. Minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareerneranni periarfissarsillualaavikkaluarput. Suu, imminnut atorluarlutik. Kunuka Elholm. Aammali Marius Rosing Jensenip iluatsinnagu. Aana Steen Kleist Møller periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Nattoralik SAK-p målinut qaninngorniartupiloorujussuulluni uani unamminermi aallartippoq. Aap. Ingerlaannaq sassasillutik aamma assorsuaq tassa tikissipallannerit. Arsartitsinngitsoorniarsarinerit taakku. Aasianninngaanniit ajunngivissumik misiliigaluarpoq Marius Rosing Jensen. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Takanna Joey Olsen piareerpoq. Tassa Steen Kleist Møller tikissipallanneratigut tunniuteriakkap pitsaassusaa appaallappoq uani. Aap. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Nikki Olsen arsamik aallerpoq. Maannakkut SAK-miunit aamma isersimaqataaqinnussuuttuaq nummer 20. Jørgen Jensenimut tunniuteriarniannguatsiarunaraluarpaa Nikki Olsenip. Aamma målit toraarsuaraluaqai Kuluk Hermansenip. Målimiittuuserlu aamma Brian Christiansen piareersimalluarpoq. Sinaaniit aamma Nattoralik arsamik aallartitseqqissaaq. Takanna Jørgen Jensen piareerpoq. Oo, ala. Arsaq attoqqallalaaginnarlugu. Steen Kleist Møller periarfissarsilluaraluarpoq. Imminnut målerfiginngilluinnaqqissaarput Nattoralimmiut. Ala. Aamma una periarfissarujussuugaluarpoq Nattoralimmut. Jørgen Jensen. Immaqa pissangaammernermini sakkortunarpaa. Hans Karl Olsen, iliminik tunisaqanngilaq, minutsit sisamangajaat siulliit ingerlareerput. Suli isertitsisoqarani. Axel Kleist. Hans Karl Olsenimut. Hans Karl siumooriagaa Nikki Petersenip anisikkaa. SAK. Arsamik aallartitsivoq Qillaq Jensen inuusuttoq. Ala. Pakasaariaraluarpoq suu. Allamut qiviaqqalluni tunniuteriaraa. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq Qillaq Petersen. Gert Skiftemut tamanna isumagisassanngortiinnarpaa, aamma målit qisuttaat eqqorlugu. Brian nattulaannguatsiaramiuk. Assani takanna assani tigummitsiarpaa sakkortusaqigamimi. Hans Ole. Hans Ole P. Kleist. Kissaarsarneq SAK-p illersortarfianiiginnangajavippoq. Unamminermi minutsit tallimat siulliit sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Sivikitsuinnarmik arsaq siumut ingerlatitsiartarpaat. Siunnertut amerlanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni nippaarippat. Nipituneqqusaapput. Suu. Imaakua nipitunersai isiginnaariaqqaarsimasut. Sisimiormiuugut nipikinnaviannginnami aamma. Aap. Kisianni aamma Paamiormiut illersuisui nipaappalunngillat. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Hans Karl Olsen. Aamma teqeqquaniit aallartitseqqissapput. Brian takanna ussersorpoq. Tappinnguamik. Aap. Immaqa arsaq iseriartuleraluartoq inussami nuuani. Suu, taamaassimaqqisoq. Attorsimassuaat. Taamalu aamma Hans Ole P. Kleist sakkortusartigisoq. Una arpatassiissuteriaatigineqartoq. Olsen isertitseraluarpoq. Brian Christiansenili piareersimalluarpoq aamma. Sinaaniit. Aallartitsisoqassaaq. Nattoralik tassani aallartitsisuussalluni. Nick Lyberth assiillualaavilluni. Aajuna periarfissaq. Aap. Takkussuartoq Jørgen Jensenip isertippaa. Tassalu minutsit arfineq-marluk ajaat ingerlareersut. Nattoraliup isertitaa siulleq isertillugu. Una Nattoraliup anføreri aamma målmand kiserngorukkaluarpaa kisianni. Suu. Tunniukkamiuk. Periarfissaginnerusumut. Suu. Ajunngivissumik isumagisassanngortippaa. Imatut. Susoqanngikkaluarpoq arsaq isimminniartuusaarluni inissisimanerani. Aportittutut isikkoqaannarpoq. Aa, tassa dommerit isumaqatigiippalunnginnami. Suu. Aappaata nammineerluni aappaata frisparki. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Qanormita periarfissarsiorniassava Kuno Kaelholm. Sinaaniit Nattoralik. Sten Kleist Møller. Anførerinik tunniussiniarnermini iluatsitsinngilaq. Jørgen Jensen periarfissarseqqinngivippoq. Nattoralimmiut maannamut isertitsisortaat. Maanna SAK-miuni Milan Kreutzmann aamma isersimaqataavoq. Taamatuttaarlu Angutinnguaq Carlsen, nummer 7. Iserteriarsinnaavaa aamma. Utersaartarluit Angutinnguaq Carlsen isertitsivoq. Taaktorpallugillu. Tassa periarfissaq taamaattut iserteriarneqartoq asseraangata arlaat aallapallattoq iluatsitsiviusinnaasarami. Aajuna. Målip tungaanut Milan Kreutzmannip isimmilluaraa Angutinnguaq Carlsenip nangilluaannaramiuk. Unammilaavipput. Aap. Uani minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit ingerlareersut. Arlaannaalluunniit ajorsarusunnavianngimmat. Aap. Uani unamminerup naammassiartornera taamatut ingerlasoqaannassappat. Sukataartoqangaatsiariaannaavoq. Suu. SAK aamma Nattoraliup måliinut qaninngooqattaarnipilerujussuanngorpoq unammineq aallartimmat minutsit tallimat arfineq-marluk siulliit SAK-p illersortarfiani arsaanneq ingerlangaatsiareersoq allannguumeqqavoq maannakkut. Gert Skifte tunniuteriakkani iluatsinnginnamiuk. Tassa nalunaaqutaq sisamanut UB-83 Upernavik aamma IT-79 unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal. Taavalu Nuuk kingulliullutik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 aamma E-69 aamma periarfissarsilluaraluarpoq. SAK Marius Rosing Zetzen periarfissarsilluaraluarmat. Arsaq aaneqaqqaalaarallassaaq sinaaniit Nattoraliup aallartitsinissaata tungaanut. Amerluinnarlugu målit suniorujussuanngilai Mikisulu Kleistip. Ilimagisinnaavarput ullup ingerlanerani aamma ulluni siuliini tulli isiginnaariarpassuaq qarumaartoq maani Inussivimmi. Suu. Ullup sinnerani unamminerat ukua kingulliit pingaartumik. Joo. Nagdlunguaq Young Guns aamma T-41-69. Kikkut semifinalemi unammisuujumaarnissaannut aalajangiisuusorujussuusussaammata. Team timeout. Team timeout. Nattoralimminngaanniit piumasarineqarpoq. Saarinukartassapput. Marluk pingasuunngitsut. Tamatigut marluk saarinukartassapput. Sinnermi ataaseq aassavara. Uanerleq. Uani. Aassavara taava una aallassaaq. Uungaariarlugu. Immaqa qasseerama ajunnginneruvoq marluutinnagit pingasuutillugit taava uanga inissigissavara. Taarla aallaannarumaarpoq. Inissigisinnaavarput. Kisianni pingasut tunuaniissanngillat qassertinnermi. Aamma tigaangassi tunumut ingerlaliinnartarassi taamaakkami qanilliartitsisorujuunngipput. Siumut. Saavanut. Iluutilaarsi taanna. Uani eqqartuineranni aamma paasinarluinnarpoq. Minutsit kingulliit SAK Nattoraliup måliinut qallattoqaluttuinnarmat. Illuatungaanut takiseriarnissaq taavalu aamma illersornermi tunuarterniinnartarneq taanna Ilannguaq Jensenip eqqartorpaluppaa Nattoraliup sungiusaasuata. Aallarterisoqaqqaalaarallassaaq. Mobiilini ililaariarlugu. Aallarterisussaaq. Aap. Aap. Angunnguaq aallarterisoq. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Taamatut ingerlaannarniarunik naligiillutillu imaluunniit målimik ataasiinnarnik ingerlutik mumillutik. Mumereernermi arsaannerat ikusimaarfigineroriaannaavoq. Suu. Aamma periarfissannguulluarpoq. Aamma målit napasuat eqquinnarlugu. Suu. Angutinnguaq Berthelsen ajunngivissumik arsamik ingerlassilaaraluarpoq. Tassa SAK målinut qaninnguullattaalerpoq aamma oqareernittut. Aamma isertitseqqikkaluaruni soorlu aatsaat immaqa unammersuarnermi uani aatsaat siuartut takussagunaraluarparput. Tassami unammereernikuusai uku sukalasuinnaat naapinnikuuai ukualu massakkut. Appasinnerumaaniittut unammillutik. Aamma målit sannerutaat eqquinnarlugu. Sten Kleist Møller isertitseriaraluarpoq. Nunatsinni timersortartut ilisarnaatigikkajuttaramikkit timersuutinut arlariinnut pikkorillutik timersuutini assigiinngitsunik pisariaqartinneqartarlutik. Sapaatip akunnera tulleq assammik arsartut iliussani aallakaatinneqalerpata aamma takullattaanngitsoornavianngilarput Sten Kleist Møller. Gert Skifte arsarli aqulivinnagu siumut periarfissarsioraluarpoq. Aamma SAK-rmiut arsartuut Aakipaal Lennert SAK sinnerlugu assammik arsariartussanut ilaavoq. Tuusoq siuaqataaqqammat. Aajuna aamma målinillu siumut aallarussileqaluarmat taanna Nattoralimmut periarfissannguukkaluarpoq. Tamanna Nicky Petersenip aamma takulluaraluaramiuk. Tassa Hans Gabrielsen Nattoraliup ullumikkut målimiititaa siuaqataalluni arsamik annaasaqarmat. SAK periarfissarsiupallaleraluarami. Uku iligiit imminnut nalunngilluarunaramik Gert Skiftilu Nicky Petersenilu iluatsingajappata. Suu. Siorna pissartanngorniunnermi Aqissiaq Maniitsumeersoq sinnerlugu unammeqataappat semifinali angunngeqqarluinnarlugu. Ukioq mannali Aqissiaq peqataanngilaq. SAK-minngaanniit Milan Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Nicky Petersen, qanormita iliorniassava, minutsit arfineq-marluinnanngortut, unamminissap tungaanut. Uku muminneranni qularnanngilaq unammisut tulliit tassa piareersarlutik aallartikkumaartut IT-79 Nuuk aamma UB-83 Upernavik. Sinaaniit SAK aallartissanngortinneqarpoq. Akkaak. Aamma nammineq iserteriaraluarpaa ajunngivissumik måli tuniorujussuarnagit Hans Ole B. Kleist. Ilinnut toqqagaatsiarpaa Brian Christiansenip. Takanna Nicky Olsen tunniussareerpoq. Uu, aamma una periarfissarujussuannguleraluarpoq. Assersorneqarluarlutik. Uniulaannguaannaramigit. Arsaq uani unitsinniarnerani iluatsinneqanngimmat angutinnguaq Berthelsenimit Nattoralik periarfissarsiuleraluarpoq. Angutinnguaq aamma periarfissarsioqqissinnaavoq. Illuatungaaniit tuneriannguatsiarunaraluarpaa målerianngikkuni. Angutitsiaq, angutitsiarunnermut angutinnguaanngitsoq. Taavalu atiingajaa Angutinnguaq Carlsen-imut siuaalluni. Una inissisimaffik frisparkerfiusussaq. Isimmitsillaqqissunut periarfissaalluarsinnaavoq. Suu. Sten Kleist Møller aamma Kuluk Hermansen takanna oqaloqatigiipput. Anføreri aamma isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Aamma tunuarsimalaaginnarpoq. Arsaq sinaatigut anivoq. Maannamut SAK marloriarlutik tassa frisparkertitsinikuupput. Nick Lyberth. Marius Rosing Jensenimut. Aa, målmand siuaqqanera tortuariaruneraluarpaa. Arsaq uteriaqattaarujoorpoq. Uani Angutitsiaq Berthelsen periarfissarsiortoq qajanneqarmat SAK frisparkertussanngortinneqarpoq. Nattoraliup frisparkitsinera siulleq. Oj. Sianit. Angutinnguaq Carlsen misiliigaluarpoq. Minutsit tassa tallimat kingulliit ingerlalereerput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartumi. Ajunngivissumik Nicky Olsen isertitseriaraluarpoq. Brian Christiansen aamma piareersimalluarpoq. Nattoralimmiunit aamma arsaq attoqqillanneqarsimavoq Hans Karl Olsen. Takanna piareerpoq. Gert skifte. Hans Ole B. Kleistimut, Hans Ole arsaq unitsilluanngitsoorlugu. Akiba Lennert. Mikkel Kleistimut. Minutsit sisamat kingulliit maanna ingerlapput. Eqqissisimasorujussuarmik una unammineq ingerlavoq. Marloriarluni isertitseqaraluartoq taamaattoq. Suu, mianersugavillutik tamarmik unammipput. Ai, una. Mianersugaannarakka taakku sukariataaravit mianersunngivippoq aajuku. Suu. Arsaq assiinnaraluarpaa frisparkinganngikkaluarpoq una. Iteq allartinneqaqqaalaarallassaaq. Tassa nalunaaqutaq sisamanut tulliullutik unammissapput UB-83 Upernavik aamma IT-79 Nuuk. Uu. Miki Suluk Kleist isertitseraluarpoq. Aana Hans Ole B. Kleist. Kleist. Målmand napaqqussinnerlugu. Kusanavimmik isertitsivoq. Nattoraliup isertitaasa aappaat isertillugu. Iserteriarniartuusaaqattaariarlugu. Aap. Aajuna. Illuatungaani aamma tunisassaqaraluarpoq. Kisianni sakkortoqimmat ilaatigut sakkortungaatsiartarmat. Isimmerialersuaralugu målmand periaannaraluarami. Aap. Minutsit pingasuujunnaartut taamaasilluni Nattoralik marloraarluni siuarpoq. SAK maannamut suli ataaseraaqqasoq. Angutitsiaq Berthelsenip. Tunniutaa. Uluk Hermansen. Arsaq isimminnerliorlugu Nicky Olsen isertitseraluarpoq. Eqqissisuusinnarlutik. Suu. Sukariataarput tamarmik. Minutsit takulerlugit amerlavallaarunnaartut. Ataaseraaginnaqqavugut. Taarsinermini sassaraluttuinnaqarlaareerlugit SAK periarfissarsiuleraluarpoq. Una pisoq Angutitsiaq Berthelsenip isumaqatigivallaanngikkaluarpaa. Dommerip tikkuaqqasaarami killormooraluarpoq. Illuatungaani aamma isumaqatiginngitsuminngaanniit dommerit siggarput. Aap. SAK frisparkertussatut illuatungaaniittup tikkuaraluaramiuk. Taanna sioqqullugu arlaannik pisoqarsimasinnaammat. Minutsit marluujunnaartut muminnissap tungaanut SAK arsamik aallartitsissaaq. Takannalu Milan Kreutzmann. Målimiittuusoq siuaqataaqqavoq. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Siumut arpatassinneqaraluarpoq Kuluk Petersen, nummer 9-mik kiitilik maanna isersimaqataalersoq Nattoralimmiuni. Minutsi ataaseq sekundit qulit amigaataapput muminnissap tungaanut. Taava tassa unammisaqattaarnerit aqagu ingerlaqqippata uagut KNR2-mi unamminerit marluk aallakaatissavagut, semifinalit marluusut aallakaatikkumaarpagut. Unamminerilli allat inissinniunnernut semifinalini tappasinnerusunut tunngassuteqartut taakkua aaqqissuisuninngaanniit streamerinikkut takutinneqarumaarput. Facebookimi qupperneq Angutil Futsal NP 2025 iserfigalugu tassani paasissutissanik ujarlertoqarsinnaavoq. Aamma ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointigut inissisimanerat tassani Aamma takuneqarsinnaalluni. Teqeqquaniit. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Guardskifte. Tassa qularnanngitsumik uku marluk unammisut taavalu pulje aappaani unnugu paasiumaakkatsinnik kikkorpiaajumaarnersut taakku. Periarfissarujussuaq isertitsinissamut Qillaq Petersenip pissarsiarigaluarpaa. Naapittussaassavaat aqagu. Aap. Suu tassa ila puljep aappaani I-69-ikkut. Aap. Aamma T-41 unammineranni. Tassa ullumi ulloq unammiffiusoq naammassippat aatsaat takuneqarsinnaalerumaarpoq kikkut kikkunnut aqagu unammiumaartut. Aap. Uani puljemi B-67 semifinalimut anguteqatigalugu kikkut inissikkumaarnerat aatsaat paasinarsissaaq nalunaaqutaq arfinermut unammineq aallartittussaq Young Guns Futsalip aamma Nagdlunguup unamminerat naammassippat. Taava aamma puljep aappaaniit IT-79 semifinalimut anguteqatigalugu kikkut ingerlaqqikkumaarnersut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 aamma I-69-ip unamminerat naammassippat tamanna paasinarsiumaarpoq. Aamma ajorsartuusut ullumi ullup ingerlanerani kikkunnut unammisuujumaarnerat aamma unammisuujumaarnissaat inissittussaammat ullumi ulloq naappat aatsaat tamakku inissitsiterneqarumaarput. Taava unamminerit aqaguani ullaap tungaani Facebookimi qupperneq angutit Futsal NP 2025 unammersuarnermut uunga tunngatitaasoq immersorneqartarpoq paasissutissanik. Maanna minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinneranni nipangerallalaariarluta piareeqqippata Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaatitsinerput nangissavarput.